yang ada di dalam hati mereka. Jadi imannya dijamin oleh Allah SWT, tentang ketaatannya kepada Rasulnya dijamin oleh Allah SWT. Lalu ia menurunkan semangat tenang, tentram kepada mereka dan membalas mereka dengan kemenangan yang dekat masa datangnya. Subhanallah. Kalau kita baca tentang sahabat-sahabat di dalam buku ini yang saya tidak mampu untuk menghabiskannya, maka insya-Allah kita akan faham siapa itu salaf yang sebenarnya. Jadi saya ringkaskan, manhaj itu jalan, manhaj itu sunnah. Kalau kita ada manhaj, bermakna kita ada jalan. Tapi jalan mana kita nak ikut? Bukan jamaah tabligh, bukan jamaah-jamaah yang ada, tetapi jamaah salafus saleh. Siapa salaf? Sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Jadi dalam buku ini saya menjelaskan siapa sahabat, siapa tabi'in dan tabi'ut tabi'in. Dan di ujungnya saya menjelaskan ahli sunnah wal jamaah yang perlu kita kenal. Sebab sekarang sudah ramai mengaku ahli sunnah wal jamaah. Ya, kalau ada soalan teruskan soalan. Ya, sahabat tadi. Ustaz, kita tu dalam dalam hadis kita perlu utamakan percakapan Nabi daripada perbuatan Nabi. Ya. Jadi macam mana kita tahu mana yang khusus untuk Rasulullah, mana yang untuk Sahabat bertanya, apakah lebih diutamakan percakapan atau perbuatan Nabi? Okey. Kaedah pertama kita perlu tahu bahawa hadisnya sahih atau sahih. Itu dulu. Setelah sahih, apakah didahulukan percakapan Nabi atau contoh dulu? Yang penting sekali sebagaimana Allah mengatakan, ikutlah contoh. Sebab sallu kama ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum, dan banyak lagi. Jadi kita ikut contoh dulu. Sebab percakapan kadang-kadang kita tak faham kecuali dicontohkan, sehingga dikatakan mesti dipraktikalkan dulu. Makanya orang dah belajar kena praktikalkan dulu. Sebab nak tengok contohnya, betul tidak? Walaupun ini perkataan khilaf, ada mengatakan perkataan dulu. Kalau ikut contoh, katanya orang-orang yang buta tu dengar perkataannya tapi contoh tak nampak. Ada pilihan. Kita katakan yang penting hadis sahih, antara ikut contoh ke nak ikut perkataan, itu masalah khilaf. Ada mengatakan contoh dulu, ada mengatakan perkataan dulu. Sebab yang datang dulu adalah perkataan daripada Allah SWT baru dicontohkan. Ini tak jadi masalah. Antara ikut contoh dulu, antara ikut perkataan dulu. Yang penting hadisnya sahih. Yang penting hadisnya sahih. Kaji hadis dulu. Ya. Cuma beberapa hari yang lalu saya ditanya, Ustaz boleh tak pakai hadis ahad? Walaupun hadis itu hadis ahad. Sebab ya hadis ahad ni hadis sahih. Kerana dalam Bukhari dan Muslim. Cuma perawinya seorang. Orang-orang Mu'tazilah tidak boleh menerima hadis ahad, terutama dalam akidah katanya. Kalau kita nak bantah mereka senang. Mu'az bin Jabal di antara kiamat berapa orang sahabat? Mu'az bin Jabal di antara salam kiamat berapa orang? Satu orang. Bila dipulang dikata dengan Ali. Kalau hadis ahad itu tidak diterima, hadis ahad artinya yang menyampaikannya seorang. Apakah penyampaian Mu'az kiamat tidak boleh dipakai sebab seorang? Kalau dikatakan hadis seorang tidak dipakai atau sahaja ahad. Ini pernah berlaku di Jepun. Apabila orang-orang Mu'tazilah berkata kepada orang Jepun, hadis ahad tak boleh dipakai, yakni penyampai seorang tak boleh dipakai, maka datang pendakwa Mu'tazilah ke mana? Ke Yaman, ke Jepun. Kata Jepun, kami tak dipakainya, tak datang seorang, kena datang ramai-ramai. Jepun pergi sebab pakai hadis ahad. Jadi hadis ahad boleh diterima walaupun perawinya seorang, yang penting hadisnya sahih. Itu kaedah kami. Okey, kalau ada soalan yang lain, ada masa sedikit lagi. Teruskan. Jadi yang bakinya saya tak baca, boleh dibaca. Bacalah ya, untuk mengenal apa itu salah. Sebab kita bercakap mana salah, tapi tidak tahu apa itu salah. Akhirnya dikatakan bila jamaah tabligh mengatakan salah ikut, bila jamaah ni Malbariyah yang baru muncul ni mengatakan salah diikut. Asal salah diikut, fahami dulu apa itu salah dan begitu juga mana. Teruskan sahabat. Ustaz, sekarang ni masyarakat kita banyak bincang tentang pluralisme dalam agama. Tapi kita lupa tentang sekarang ni orang berfikiran pluralisme dalam akidah. Maksudnya ada yang berfikir kenapa kita perlu beza-bezakan umat Islam, sedangkan kita ni adalah Muslim semua. Jadi pemikiran sini sangat bahaya sebenarnya kalau kita belajar akidah ni. Jadi apa pendapat Ustaz tentang situasi ini?
ataupun isma-isma yang ada. Ya, saya bacakan hadis tadi kan. Saya bacakan hadis tadi. Awal-awal sataftari ummati ala 73 firqah. Akan berbaca umatku kepada 73 firqah. Hadis ini sahih. Hadis iftiraq ini diulang oleh Rasulullah SAW dengan beberapa buah hadis. Diulang. Akan berpecah umatku kepada 73. Berpecah kan? Adakah perpecahan? Kalau ditanya kenapa umat Islam berpecah, memang fitrahnya akan berpecah. Rasulullah SAW sudah mengkhabarkan. Kalau kita menafikan hadis ini, bermakna kita kufur, akan berpecah. Okey, bagaimana jalan menyelesaikan supaya kita jangan berpecah? Manhaj. Jalan yang kita pilih. Pernah Rasulullah SAW duduk dengan sahabat seperti ini, tetapi mana saking tawaduknya, dia duduk di atas pasir. Pemimpin sekarang duduk atas pasir. Kalau tak ada yang empuk, tak duduk boleh. Kecuali kalau pergi Mekah nanti terpaksa duduk di atas pasir. Sebab kerajaan Saudi tak ada reason. Engkau raja ke tak ada, duduk di atas pasir. Itu Islam adanya. Tetapi Rasulullah SAW duduk, kemudian diambil satu, dikatakan ranting kayu, hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khattan tawilan wa asyara ila yaminihi aw fi yaminihi khattan kathira wa khatta wa asyara ila yasarihi khattan kathira wa asyara bi yadihi wa qala hadha sabili fala tattabi'us subula fatafarraqa bikumul umam. Bila Rasulullah duduk, diambil satu garisan, digaris panjang-panjang, dan di sebelah kanannya digaris garisan yang banyak, sebelah yang kiri digariskan garis yang banyak-banyak. Maka diisyaratkan dengan tangan yang mulia, inilah jalanku yang lurus, hendaklah kamu ikut jalan tersebut, dan jangan ikut jalan-jalan. Kamu akan dipecahkan, jadi jalan yang ke kiri dan ke kanan, kamu akan dipecahkan oleh umat-umat tadi. Bermakna tariq, manhaj, madhab, itulah yang digaris Rasulullah SAW. Satu garisan. Dan di tepi garisan ini banyak, mungkin tablighi, mungkin ikhwani, mungkin hizbut tahrir, mungkin yang banyak-banyak di 73. Mungkin satunya yang kita sebut tadi. Jadi apabila ada garis-garis yang banyak, kita tetap mengikut garis yang panjang, yang lurus. Ya, Rasulullah SAW mengatakan dengan firman Allah, inilah jalanku yang lurus, jangan ikut jalan-jalan. Okey. Apakah jalan yang dikatakan oleh Rasulullah SAW? Di hadis yang lain, sataftari ummati ala 73 firqah illa al-jamaah. Di hadis yang lain, illa ma ana alaihi wa ashabi. Semua akan berpecah, semua akan ke neraka kecuali orang seperti aku sekarang dan sahabatku. Illa ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. Yang tak akan berpecah, orang yang seperti aku sekarang, yang ikut jalan yang seperti aku sekarang, dan ikut jalannya para sahabat. Disebut sahabat. Semua akan berpecah, tetapi yang tak akan berpecah jamaah. Apa itu jamaah? Jamaah yang kata Rasulullah seperti aku dan sahabatku, mengikut jalan yang digariskan. Dan jamaah juga ditafsirkan oleh Ibn Abbas dalam sebuah asarnya. Al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Dikatakan jamaah tadi, anta puan-puan di sana apabila mengikut kebenaran walaupun seorang diri. Jamaah bukan jamaah yang ramai, jamaah bukan jamaah dulu. Sampai hari kiamat, siapa yang ikut kebenaran itu jamaah. Ini asal Ibn Abbas yang sahih. Maaf, Ibn Mas'ud, bukan Ibn Abbas. Al-jama'atu ma wafaqal haq wa in kunta wahdak. Jamaah itu apabila anda ikut kebenaran walaupun kau seorang diri. Apa itu kebenaran? Apa itu kebenaran? Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran itu dari Tuhanmu, Quran dan hadis. Kamu jangan ragu. Kalau ragu habis. Seperti Mu'tazilah ragu. Allah bersemayam di atas sarannya ragu. Tak di mana-mana katanya. Atau tak punya makan, tak punya tempat. Itu ragu, itu Mu'tazilah. Gagal di dalam jamaah. Walaupun gula menyerah mengaku ahli sunnah wal jamaah, tetapi meninggalkan kebenaran, dia tetap gagal. Di mana Allah saya? Di Arash. Di sama, yakni Arash Allah di sama. Selamat anda tanya Mu'tazilah. Anda tanya orang yang berakidah Asy'ariyah, di mana Allah? Fi kulli makan, tak mau tujuh atas. Tujuh atas katanya takut bodoh. Kenapa? Dia katakan biadab. Allah ditunjuk ke atas.
Makanya tengok dalam YouTube dia kata Rasul berani tunjuk Allah di atas. Saya berani tunjuk kerana di dalam hadis seorang jariyah bila ditanya Rasulullah SAW di mana Allah tunjuk kerana di sama. Kata Rasulullah sadaqti. Jadi kebenaran yang kita nak ikut dua Quran hadis. Makanya dijamin Rasulullah SAW, taraktu fikum amraini ma inda masaktum bihima falam tadillu abada, kitab Allah wa sunnat rasulih. Aku tinggalkan kamu dua, ada 3 dan 4. Selagi kamu pegang kepada keduanya, kamu tidak akan sesat. Kan dijamin. Apa itu? Quran dan hadis. Yang dikatakan al-haqqu min rabbika, itulah Quran dan hadis. Oh, ada mengatakan Quran saja Ustaz, kebenaran. Hadis, ya Syekh, kena faham. Quran mengatakan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kedua-duanya wahyu, yang penting hadis yang sahih. Maka kita katakan timbul nanti akhir zaman perpecahan-perpecahan. Seorang ulama, saya dengar kuliahnya di Mekah, ya ibni, wahai anak-anakku, ataupun ya abnai, wahai anak-anakku. 73 bukan betul-betul 73 lebih. Sebab angka Arab bila 73 bermakna ratusan, ribuan, mungkin lebih. Contohnya di Singapura, di Malaysia, berapa banyak jamaah ada? Jamaah tabligh, jamaah itu, jamaah ini, dan sufi sendiri, beratus firqah jamaah sufi di Malaysia. Arkam lain, Muhammadiyah lain, Naqsyabandi lain, Rafa'i lain. Ada tak di Singapura? Ada tak di Malaysia? Ada. Ini semua perpecahan. Dalam sufi juga berpecah. Dalam akidahnya Mu'tazilah, Qadariyah, Jahamiyah, Tijaniyah dan banyak lagi, betul kan? Yang mana satu yang masuk surga? Tanyakan dalil dulu. Kalau didatangkan dalil, dibacakan Al-Quran, dibacakan hadis. Kalau bacakan Al-Quran atau hadis, anda katakan itu bukan jamaah sebenarnya. Dibacakan Quran, dipahami dengan hadis, itu yang benar. Makanya bila kita katakan Allahu fis sama, kita memahami dengan hadis. Apabila Rasulullah SAW bertanya kepada jariyah, di mana Allah, jariyah mengatakan fis sama, sadaqti. Kau betul, dipanggilkannya, bebaskan dia seorang mukminah. Rasulullah mengatakan dia mukminah. Kalau tidak dipanggil profesor sekarang yang bermazhab Mu'tazilah, yang bermazhab Asy'ariyah, kita panggil seorang di mana Allah, orang itu mengatakan fis sama, dikatakan ini kafir. Berbeza dengan Rasulullah SAW mengatakan mukminah. Kalau sekarang di mana? Di Malaysia. Apa kata jaminan? Antum disebut kafir kerana antum mengatakan bahawa bukan jaminan ya, ada seorang yang pengikutnya di Singapura. Saya simpan CD-nya, jangan tanya masalah. Kalau siapa nak sue, kita keluarkan CD. Saya tak sebut namanya, bukan jaminan. Dia mengatakan, anda mengatakan Allah di langit kafir. Subhanallah. Jadi kalau didatangkan, dia toko di Singapura dia seorang toko. Jadi dikatakan dalam sini sampai jerit, dia mengatakan kalau anda mengatakan Allah di langit, kafir anda. Anda kafir kalau mengatakan Allah di langit. Bagaimana kalau Rasulullah SAW turun dikatakan kepada seorang yang bukan jariyah tapi merdeka, di mana Allah katakan fis sama, tokohnya mengatakan kafir, Rasulullah SAW mengatakan mukmin, mana satu anda nak pakai? Kalau anda pakai Rasulullah, anda jamaah. Kalau anda pakai si Mu'tazilah tadi, anda keluar daripada jamaah. Lihat garisnya. Betul kan? Apa kita nak katakan kepada mereka? Kita katakan Quran hadis. Nak terima alhamdulillah, tak terima inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saya pernah katakan ayat ini kepada mereka, inna lillahi wa inna ilaihi. Marah mereka, Ustaz saya belum mati ni. Dengan ada mati, anda punya akidah sudah mati. Maka anda katakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita mampu katakan seperti itu kan? Kita nak bergaduh dengan orang buat apa? Tak ada untungnya. Jadi kita sampaikan, dia nak terima